veeleib, pole vaja oodata, see leib on ju Eesti maine meie leib. Pole vaja oodata, see leib on ju meie Eesti maine leib. Leib, see on midagi enamat kui lihtsalt toit. Eestlased on sünnud leiba juba sajandil. Ka meie koolis süüakse leiba, eestimaist leiba. Sulle sinagi leiba, siis on maitsev, toite ja tervis. Ka meie kooli ühiselamu köögis süüakse leiba, eestimaist leiba. Ja me jagame seda leiba omavahel väga sõbralikult. Kas te teadsite, et mitte ainult inimesed ei söö leiba, vaid ka loomad, nagu näiteks meie hobused? Ja meie oleme sõbralikud jagama kõigiga. Sest see leib on